Lo papà èra viuse e aviá aquel enfanton, e la, quand nasquèt, èra talament pichenet que clausiá dins la man. E quò's per aquò que l'apelèron Ponheton, qu'èra pas pus gròs que lo ponh. Alara lo paure papà viusèt e se tornèt maridar, mas que la segonda femna li podiá pas veire aquel enfanton. Aquel enfanton èra pas bèl, èra pichenet, mès èra de biaisson, tot lo vilatge se'n serviá per far las comissions, lo mendre que agèsse quicòm a far, sonava Ponheton, Ponheton fasiá tot. E alara aquela femna aviá nantres dos enfants e èra jalosa qu'aquel d'aquí tot lo monde l'aimava e aimava pas les sieus. E quò's per aquò qu'èra jalosa. Alara un jorn dièt: «Me cal assajar de lo far disparéter aquel enfant, autrament les mieus auràn pas res.» Alara i aviá un bòsc, un briat luènh, que soi-disant que i aviá una bèstia que manjava les enfants. Alara dièt: «Bogetz pas, un jorn que l'òme i serà pas, l'envoiarai gardar las fedas al bòsc, e coma aquò la bèstia lo manjarà, e aquò serà acabat.» Alara un jorn me fa partir Ponheton gardar las fedas al bòsc. En camin fasent, trobèt una femna que veniá de la fièira de crompar de fromatges. E li fa: «Ont vas, Ponheton, coma aquò?» «E, vau al bòsc del Ram gardar las fedas.» «Mès malurós, i te cal pas anar, sabes ben que i a una bèstia que manja les enfants.» «E, o sabe ben, mès la mia mamà m'a dit qu'i me caliá anar, e i me cal anar.» «E tu, d'ont venes?» «E ieu vene de la fièira aquí de crompar de fromatges.» «A, mès se me'n donavas un d'aquelses fromatges, que belèu la bèstia me manjariá pas.» «Ò, s'aquò's pas qu'aquò, tè, aquí n'as un, e met-lo a la pòcha, e vai-te'n, pòdi, veiràs ben.» E se'n va. Un brial pus luènh, tròba una autra femna, parelh, que veniá de la fièira tanben. E li fa: «Ont vas, Ponheton, coma aquò?» «E, vau al bòsc del Ram, alai gardar las fedas.» «Mès malurós, i te cal pas anar, sabes ben que i a una bèstia que manja les enfants, alai.» «E uèi, mès la mia mamà m'a dit qu'i me caliá anar, e i vau, pòdi.» «E tu, d'ont venes?» «E ieu vene de la fièira aquí, tè, de crompar d'aucelons.» «A, li fa, mès Dieu, se me'n donavas un aucelon, belèu que la bèstia me manjariá pas.» «Oi, s'aquò's pas qu'aquò, tè, aquí n'as un, mès lo te cal metre a la pòcha e lo mocador dessús, parce que t'escaparà l'aucelon.» «Mès, çò ditz, n'a pas paur, m'escaparà pas, lo metrai a la pòcha.» Pren aquel aucelon, se'n va, lo met a la pòcha e se'n va. Un brial pus luènh, trobèt una autra femna, parelh, que veniá de la fièira. E li fa: «D'ont venes, tu?» La femna li fa: «Ont vas, Ponheton, coma aquò?» «E vau al bòsc del Ram gardar las fedas, alai.» «Mès malurós, sabes ben que i a una bèstia que manja les enfants, alai, i te cal pas anar.» «Mès o sabe, n'i a maites que m'an dit, o sabe ben, mès la mia mamà m'a dit qu'i me caliá anar, e i vau, pòdi.» «E tu, d'ont venes?» «E ieu vene de la fièira, tè, de crompar de fiòl aquí per far de debasses.» «A, li fa, mès Dieu, se me'n donavas un escaut d'aquel fiòl, que belèu la bèstia me manjariá pas.» «Ò, s'aquò's pas qu'aquò, tè, te'n donarai un. Pren-lo e vai-te'n, pòdi.» E mon Ponheton se'n va. Arribèt al bòsc. Sièt pel bòsc, al cap d'un moment entendèt un brut. Bum, bum, bum. Ui, la paur començava a lo prene. Dièt: «Qual sap de qué serà aquò?» Tot d'un còp te vei arribar una bèstia, qu'èra pas ni òme ni bèstia, sabiá pas bien de qu'èra aquò. Arriba e li fa: «De qué fas aquí, enfanton?» «E garde las fedas.» «Sabes ben que vòle pas que degús venga dins lo mieu bòsc aquí.» «E uèi, mès que la mia mamà m'a dit qu'i me caliá venir aquí, e m'aima pas la mia mamà, alara m'a fach venir aquí.» «A», e li fa, «e ben, veni amb ieu, vam montar amont al cap d'aquel ròc, e prendràs una pèira coma ieu, e fotràs una pèira per aquel aure aval, coma ieu. Se la pèira se cròca, seràs lo rei del bòsc. E Ponheton, au lieu de prene la pèira, prenguèt aquel formatge qu'èra pas bien sec encara. Alara la bèstia comencèt a lançar una pèira per l'aure. La pèira maquèt l'aure, mès tombèt per tèrra, se veiá pas. Ponheton, au lieu de lançar una pèira, te lança aquel formatge. Paure enfant, aquel formatge se pataflèt per aquel aure, se brièt. Oh, la bèstia l'agachèt e li faguèt: Ve, pichon, s'aquò's coma aquò, tu seràs lo rei del bòsc. E comptava ben de l'aure. Alara li fa: Tè, tapa una autra pèira e fai coma ieu. E lo que la lançarà lo pus luènh serà lo rei del bòsc. Se la lanças pus luènh que ieu, seràs lo rei. Ponheton, la bèstia tapa una pèira, Ponheton, au lieu d'atapar una pèira, atapèt l'aucelon. Te lança aquel aucelon, mas aquel aucelon se'n va, se'n va, se'n va, a pèrta de vista, tant que lo poguèron veire, e la bèstia l'agacha, li fa: E ben, s'aquò's coma aquò, seràs lo rei del bòsc, tu. Li fa: Tè, se me fas un favòt que lo pòsca pas portar, seràs lo rei. Ponheton atapa l'escaut, l'estaca a un aure e fa tot lo torn del bòsc amb l'escaut. E quand tornèt, la bèstia li fa: Mès de qué fas aquí, de qu'as fach? E ben, ai fach un favòt. E la bèstia, quand vegèt aquò, montèt al cap del ròc, se gitèt en bas e se tuèt. E Ponheton èra lo rei, mas que qui sabe pas bien la fin. E se'n torna al vilatge. Pensa-te, al vilatge, quand lo vegèron tornar, diguèron: E vòls dire que la bèstia t'a pas manjada? Non! S'es tuada la bèstia, i es pas plus, s'es tuada, e ieu soi lo rei del bòsc ara. E sabe que, mas que me sovene pas tot a fèt de la fin, sabe que tot lo vilatge lo portèt en triomfe, e ainsi de suite, que la sabe pas tot a fèt a la fin, ne sabe pas mai. Aquela, la memè aicí, la nòstra grand-mèra que le nos preniá, mès ne sabiá, malurós. Oi.